vent, souffle au vent dans la conque embaumée des daturailles de leurs hybrides, enchantement des terres arides de ma vieille et myerne décimée. Souffle au cœur de la tiède verdure, où la nuit pesante entrave encore, un pur chant d'oiseaux couleur d'aurore, désolé par la grande froidure. Et, comme pour délivrer du songe, fallacieux de l'aube en allée, quelques paupières trop flagellées, de sommeil, souffle, souffre et prolonge. La voix parmi le retour du monde, sa destinée éphémère et profonde. Désert, joie unie et chaude du désert. Nulle part, l'azur n'est aussi bleu que sur ces monts de sable et de feu, sillonnés de vols puissants et clairs. Rare en verdure comme mon cœur, d'homme muré par des temps mauvais, leurré par vous, au bonheur rêvé, en l'abri de la seule langueur. Ici, devant ton aridité, ton silence et ta soif et ta faim, paysage apparemment sans fin, comme l'effroi de l'éternité. Tempérant ma joie et mon émoi, je rêve d'un art dépouillé comme toi. Zora, Zora, enfant de sultan défunt, dès longtemps, à l'archipel natal, tu veux venir avec tes parfums, de vanille et de bois de santal, venir si loin et sans défenseur, ô Zora, rose que fanerait le plus beau soleil en sa douceur, étendu sur le parc azuré. Et prétendre à jamais conserver, sous d'autres lois et de nouveaux cieux, dans toute sa vierge pureté, la foi si chaude de tes aïeux. Mais brûlant d'amour pour un des miens, je crains que ton cœur ne devienne chrétien. Clair de lune, sans resigne à l'autre que des songes, effeuillé au cœur de la nuit bleue, ta tristesse de reine exilée. Clair de lune qui mon front inonde, enchantera de quelle musique sa nostalgie, ses sourdes peines. Sœur en l'ennui, sœur adultérine de mes insidieuses fatigues. Ton intention sont ouvertes, mes fenêtres où brûle encore le cœur du soir pacifique et rose, élevé dans le calme des herbes. Comme à la rupture de tes charmes, le triomphe obscur de l'aube dans les palmes. Lys, fils de la terre et des vivants, des morts et de la nature, je te préfère au parfum qui dure, au lys que balancent les vents. Comme mes jours passent à gerbe, fille étrange de la nuit, qui répand son éclat inouï jusqu'à sa chute sur l'herbe. Héritière sans lendemain,
Du royaume de la lune, elle dépense en paix sa fortune pour le plaisir des yeux humains. Ta gerbe sans lendemain qu'a dressé en silence la lune. Regarde, sur quel monde englouti sans retour te fermes-tu pour bientôt t'ouvrir aux astuces vaines de l'amour, sinon au piège amer du mourir. Au regard où pèsent divers poids, celui-ci, s'interrogeant au cœur de miroir, ne voit que des enrois, où jamais ne s'est vu que de fleurs. Cet autre qui s'attendait à voir descendre la nuit sur son destin, sans que jusqu'à la fuite du soir prolonge l'éclat de son matin. Oh, regarde, innombrables tombeaux, où gisent à la fois le laid et le beau. Horloge, absence pure, rôle insoupçonné, servisseur des ténébreux parcs, tous les jeux de notre destinée, jalons sur ta route et nos cœurs, tu les marques. Mais loin de faire de toi l'augure, inviolé, notre suffisance veut exercer quelle dictature sur le temps où s'oublie un peu ta présence. Et ce n'est que lorsque le narcisse, qui s'ignore au fond de nous encore, va au bord d'un sombre précipice, source vive autrefois, infernale aurore, parée de fleurs sa jeunesse morte, que nous entendons se fermer une porte.